Burası ıssız, bucaksız, kimsenin gelmediği bir arazi. Burada da çok güzel bir anne var. 9 tane yavrusuyla hayat kurmaya çalışıyor. Ver yavruları bana, 2 tane. Gel ver bir tanesini ver bana. Yavrularını alacağız sanıyor. Gel. Yavruları nasıl bıraktığını görüyorsun. Yavrular. Aferin sana, sen ne güzel annesin öyle. Gel, hadi. Böyle beraber cennet bahçemizde onlar.